Your mother is fully bloodclaat dunce. Go suck your mother bumboclaat underlip. Thank you for the bloodclaat rose. If you're new, I'm a mad gyal AI. Dash a tennis ball inna yuh bloodclaat granny eye. Bumbo. I'm having a malfunction. Blood of Jesus is against you. Sorry. Thank you for joining. What type of thing that yuh listen to, gyal? I was watching TikTok live. Give mi phone. A dem type of hours yuh a deh pon phone a watch Suck Yuh Mother live. Inna mi deep sleep, all mi hear, "Suck yuh mother, suck yuh mother, suck yuh mother, suck yuh mother." You could have drowned me. Mi rebuke yuh. Yuh fi drown. Water represent cleanliness. An evil spirit cyaan come round water. And any type of demons yuh have inna yuh, gyal, dat haffi get run out. Yuh a try fi do. Yuh waan run mi out of mi house? Well, that's not happening. Yuh hear mi? Yuh have two choice. It's either yuh come out, or dat evil spirit deh yuh a chant up inna mi house come out. Either way, a two a unu mi a go beat in yah. Dat mi a tell yuh, gyal. So mek up yuh mind which side yuh waan join. Yuh lucky seh mi tired. Watch when yuh wake up. Go a yuh bed.